Nā, kei te kawea e tētahi o ngā toihau tīoriori o roto o Te Tai Rāwhiti te reo reka o tana kōpae hou ki Piripane, hei whakarongo mā te marea o reira mō te rā o Waitangi. He kōpae hei whakamahara i te iwi, hei tā Cherie Waitoa ki ngā aupiki me ngā auheke, me ngā āwhā kei te whakahuri kōaro i te ao. Te kaupapa o te o te kōpae, ā, kia tukuna tētahi karere, kia tukuna tētahi kōrero tūpato ki te marea e pā ana ki ngā take kei te huri haere i te ao i tēnei wā. He kaipāpāho a Cherie mō te teihana reo irirangi o Ngāi Tahu ki Ōtautahi. Kia kotahi te iwi, ngā iwi katoa, kia waiata kotahi, kia tū kotahi, kia tukuna te aroa, te aroha kotahi ki te marea, ki te ao. Te tino wawata a Cherie ki te whai atu i ngā tapuwae o te maha noa atu o ngā kaipūoro Māori. I au ki Ahitereiria, ā, kei reira te nuinga o ngā tangata ki te Gold Coast, ki Brisbane, ko ngā Māori. Mōhio kē tātou, nui, tokomaha ngā Māori kei, kei, kei Ahitereiria i tēnei wā. Nō reira, i tono mai tētahi o tērā ahurei, ā, kia tae atu au ki reira, kia whakanui i te Rā Waitangi ki Ahitereiria. Nō te atatū nei i rere atu ai te tira o Cherie ki Piripane. Joe Glenn, Te Karere.